Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Nur Hidayanti. Kali ini saya akan membuat video tentang simulasi perbaikan kegiatan pada mata kuliah PKP, panduan kemantapan kemampuan profesional. Adapun tema pembelajaran kita kali ini adalah air, udara, dan api dengan subtema udara. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bagaimana kabar anak-anak hari ini? Sehat ya? Ibu guru senang sekali anak-anakku semua bisa mengikuti pelajaran hari ini. Sebelum belajar kita berdoa bersama-sama dulu ya. Ayo, gimana sikap ketika kita berdoa? Tangannya diangkat dan kemudian kita berdoa bersama-sama. Ayo. Bismillahirrohmanirrohim. Robbi sidni ilman warzuqni fahman. Artinya, ya Allah, tambahkanlah ilmuku dan berikanlah aku pemahaman yang baik. Amin. Sekarang sebelum memulai pelajaran kita tepuk semangat dulu ya. Ayo semuanya. Ayo. 1, 2, 3. Tepuk semangat. Semangat. Pintar semua. Kali ini kita akan belajar tentang udara. U-D-A-R-A. Udara. Udara itu ada di sekitar kita, ada di mana-mana. Kita tidak bisa melihat udara, tapi udara bisa kita rasakan. Pernah mendengar kata udara? Ayo sama-sama ya. Coba tarik nafas, anak-anak semua tarik nafasnya. Ayo, pelan-pelan tarik nafas. 1, 2, 3. Letakkan tangannya di depan hidung. Ayo tarik nafas. 1, 2, 3. Kemudian hembuskan. Bisa ya dirasakan? Bisa dirasakan hembusannya di tangan kita. Ulangi ya. Ayo. 1, 2, 3. Tarik nafas. Hembuskan. Nah, udara dapat kita rasakan. Tadi merasakan udara hembusannya di tangan kita ya. Jadi udara ada di sekitar kita, tapi tidak bisa kita lihat, tidak bisa kita pegang, tapi bisa kita rasakan. Kalau misalnya kita duduk di depan kipas angin, ada angin tidak yang kita rasakan? Itulah udara. Kemudian ketika tadi anak-anak diantar ke sekolah sama mamanya atau sama papa, diantar naik motor, naik mobil, ada merasakan hembusan udara. Betul sekali. Terus kalau misalnya anak-anak berlari-lari, ada hembusan udara. Itulah yang disebut udara. Jadi udara itu bisa kita rasakan, tapi tidak bisa kita lihat, tidak bisa kita pegang. Adapun udara berguna bagi kita karena kita bernapas dengan udara. Untuk kegiatan kita kali ini adalah menggambar layang-layang. Di sini ibu guru sudah menyiapkan kertas gambar, kemudian ada pensil warna. Kalau anak-anak mau pakai pensil warna, bisa juga dengan krayon. Ayo anak-anak semua disiapkan ya. Siapkan pensil warnanya atau krayonnya. Nanti ibu guru yang akan membagikan
kertasnya untuk dipakai menggambar. Jadi yang akan kita gambar kali ini adalah layang-layang. Namun sebelum anak-anak menggambar, Ibu Guru akan memberikan contohnya ya. Ayo dilihat semua kemari ya. Jangan mulai gambarnya dulu. Lihat Ibu Guru dulu ya. Di sini Ibu Guru mau memakai krayon. Jadi kita mulai gambar ya. Kita menggambar layang-layang. Guru memilih krayon berwarna apa ini? Warnanya apa? Biru, betul. Warnanya biru ya. Kita menggambar layang-layang. Kemudian kita warnai. Setelah warna biru, Ibu Guru kan memilih warna orange. Warna orange. Anak-anak biasa melihat layang-layang. Iya. Layang-layang biasa kita mainkan di lapangan ya. Jadi kita warnai layangannya supaya bagus kelihatannya. Setelah warna orange, bagusnya warna apa lagi anak-anak? Ini warna apa ini? Hijau, betul ya. Jadi layangannya kita warnai dengan warna hijau juga. Nanti anak-anak pilih warnanya sesuka hati ya. Pilih ya warna yang anak-anak sukai. Setelah ini hijau, nah Ibu Guru memilih warna biru lagi ya untuk bagian bawahnya. Jadilah gambar layang-layang. Nanti anak-anak buat sendiri ya. Ini layang-layang. Kemudian kita tulis nama kita di bawah sini, bahwa kita yang membuatnya. Di sini Ibu Guru akan menulis Ibu Guru. Ini dia gambarnya. Nanti Ibu Guru bagi kertasnya, baru silahkan kalian membuat atau menggambar layang-layangnya. Setelah itu Ibu Guru ingin mendengarkan cerita kalian jika kalian menjadi layang-layang. Tapi sebelumnya dengarkan contoh dari Ibu Guru ya. Jadi jika Ibu Guru menjadi layang-layang, jika anakku jadi layang-layang, jika Indri jadi layang-layang, jika Fausan jadi layang-layang. Kalau Ibu Guru jadi layang-layang, Ibu Guru akan terbang ke angkasa, akan terbang tinggi ke atas dan akan melihat teman-teman di bawah. Ibu Guru akan senang sekali karena Ibu Guru bisa melihat sekolah kita, Ibu Guru bisa melihat anak-anak, Ibu Guru bisa melihat Fausan, Ibu Guru bisa melihat Dita, Ibu Guru bisa melihat mobil, Ibu Guru bisa melihat jalanan, Ibu Guru bisa melihat kapal laut, karena Ibu Guru terbang tinggi ke angkasa. Ibu akan terbang bersama burung-burung. Tentu saja Ibu Guru akan merasa senang sekali. Begitu ya. Jadi nanti Ibu Guru akan mendengarkan cerita-cerita kalian tentang jika aku menjadi layang-layang. Bagaimana anak-anakku sekalian? Kali ini kita akan belajar tentang polusi udara.
Namun sebelumnya anak-anak duduk yang rapi semuanya ya. Ayo duduk anak soleh. Siap. Siapa anak soleh? Saya anak soleh. Di mana anak soleh? Di sini anak soleh. Bentar semua. Tadi kita sudah belajar tentang apa tadi? Ayo Dita. Iya betul. Tadi kita belajar tentang apa tadi ya? Ulangi tadi Dita. Iya betul. Kemudian setelah itu apa lagi Dwiki? Ya, jadi tadi kita telah mengenal tentang udara. Udara adalah udara ada di sekitar kita. Kita tidak bisa melihat udara, tapi bisa kita rasakan. Kemudian yang kedua, kita telah menggambar layang-layang. Betul kata Dwiki, itu tadi kata Dita juga. Kita menggambar layang-layang. Kemudian kita juga tadi bercerita jika aku layang-layang. Sekarang kita akan tahu, Ibu Guru akan memberitahu apa polusi udara itu. Polusi udara adalah udara yang tidak bersih. Kok bisa ya udara tidak bersih? Bagaimana caranya udara tidak bersih? Kenapa bisa? Nah, udara tidak bersih karena ada yang mengotorinya. Nah, yang mengotorinya adalah jika kita membuang sampah sembarangan, kemudian juga kita membakar sampah. Jika kita membakar sampah, akan timbul asap. Asapnya berwarna apa? Bagaimana Akila? Asapnya berwarna apa? Betul, warna hitam. Faisal, bagaimana baunya? Asapnya? Baunya menjadi, iya, baunya tidak enak ya, baunya kurang sedap. Nah, kemudian kita bisa batuk-batuk kalau kita menghirup udara yang kotor. Kalau kita menghirup asap, kita akan menjadi batuk-batuk dan berarti kita sakit. Nah, kalau kita sakit, kita tidak bisa ke sekolah, kita tidak bisa bermain dengan teman-teman. Jadi karena sampah yang dibakar, maka udara menjadi tidak bersih. Itulah yang disebut polusi udara. Betul sekali, polusi udara. Demikianlah tadi pembuatan video mengenai simulasi perbaikan kegiatan pada mata kuliah panduan pemantapan kemampuan profesional. Semoga kegiatan ini dapat bermanfaat bagi kita semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.